S lferḥ d ameqqran, nettkemmil akka yid-wen deg uḥric wis sin n tedwilt tacerɛit, mazal dima yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, i d-yettarran ɣef iseqsiyen-nwen deg uḥric n ddin ɣer sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, la 26 22 90 41 44, ad nuɣal almi d isawalen-nwen, ad nruḥ srid a Ccix, ad neṭṭef asiwel-agi n Fariza, ṣbaḥ lxir. Axir. Axir, Fariza. Ccix Burbiya. Sɛiɣ yiwet temsalt ccɣel-agi. Xeddmeɣ di piqueuse, taxeggaḍt. Di yiwet l'atelier, mbeɛd, usan-d akken yiwen n groupe, wwin-d lkettan i lmeyyet. Ccɣel win akken i t-ittxiḍin, yeqqim en panne. Teqqim-as tmacint en panne, ruḥen-d ɣer-neɣ, mbeɛd nnan-iyi-d ilaq ad txiḍeḍ kemmini ma tzemreḍ. Mbeɛd fell-asen yakk lliɣ kukren-t, ttekleɣ ɣef Ṛebbi sebḥanu, ddmeɣ-t-id xaḍeɣ-t. Mbeɛd di kra n lɛibad ay d-qqaren belli ur yeǧǧuz ara, tilemẓit i telliḍ, akka, akka. Tura nekk bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Burbiya, i d-yini acu i d-yenna di temsalt-agi. Tanemmirt a Fariza, ar deqqal ad tesleḍ di tririt ɣef useqsi-agi-nnem. Ad nruḥ srid ad neṭṭef asiwel wis sin, deg uḥric wis sin, tedwilt tacerɛit, ɣer sin wuṭṭunen n tilifun n Radyu n Tizi Uzzu, 26 22 90 41, ula 26 22 90 44, ḥsiɣ ara Lyas ma yella usiwel, neɣ ala. Neɣ ad nerr ɣef useqsi-agi i d-neṭṭef weltma-tneɣ Fariza, yella usiwel. Alo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Axir a weltma. Ssawleɣ-d ad steqsiɣ ɣef la fête-agi du Nouvel An. C'est que kuni la fin de l'année, en fait, le passage de l'an. C'est l'année grégorienne, calendrier grégorien, si nḥetteb nekkni janvier, février. Nḥetteb-it, donc en fait, le passage de l'an. Akka, amek akken i nettfiti Muḥerrem, amek akken i nettfiti Yennayer. C'est les calendriers i nḥetteb. Acu, llan kra qqaren-ak-id, akka di lǧameɛ, ssmana iɛeddan, fkan-d leḥram ad d-taɣeḍ la bûche. Tura la bûche-nni, di tmura nniḍen xedmen-tt, la bûche de Noël i s-qqaren, pour fêter le 25 décembre. Nous, on fête pas le 25 décembre, nettfiti, nettaɣ-itt-id i yigerdan, parce que c'est le passage de l'an, c'est la seule, ad nexdem ciṭ imensi n lpuli, netta agaṭu-nni ɣef 12 n deg yiḍ pour fêter le passage de l'an. Est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d leḥram, ce qu'on fait? Tanemmirt a weltma, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi-nnem, a Lyas. Ad nruḥ srid ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dima ɣer ula 26 22 90 41, ula 26 22 90 44, alo, ṣbaḥ lxir. Ulac uɣilif. Ɛla xir. Numéro n ccix, ma ulac uɣilif. Numéro n ccix, ma ulac aɣilif, ma ulac aɣilif a weltma, qqim-d yid-neɣ berra usawaḍ. A gma-tneɣ Lyas, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Ɣer ulac 26 22 90 41, ulac 26 22 90 44. Lyas, ḥsiɣ ara ma yella usiwel neɣ xaṭi. Yella usiwel, ulac. Ulac isiwel. Ad nruḥ a ccix srid, ad nerr ɣef useqsi-agi. Weltma-tneɣ Fariza, nekk xeddmeɣ taxeyyaḍt di yiwet l'atelier ccix, nekk tella yiwet terbaɛt i d-iruḥen i wakken ad xiḍen lekfen i lmeyyet. Nekk tikwal qqaren-iyi akk kukrant, nekk ala nekkini i yeṭṭef ccɣel, ṭṭfeɣ la responsabilité ccix, nekk ttekleɣ ɣef Rebbi u xiḍeɣ lekfen-nni. Nekk llan imdanen i yeqqaren ur yeǧǧuz ara, ma nekk n tilemẓit d leḥram. Tura tagi ccɣel bɣa ad d-ini ma yella tameṭṭut, s lxuṣuṣ d lɛadda, ad tt-id-nini akkagi, ur tezwiǧ ara, s-inin ma yella yeɛni texdem lekfen-agi, txaḍ-it, teqqim akken, ur tezwiǧ ara, akka yella wawal akkagi n ṣṣeḥ, wagi d awal n lǧehl, lǧahiliya-tagi, wala rubbama zik akka llan kra d imɣaren neɣ d timɣarin i yettxiḍin akkagi lekfen-agi, akka d lɛadda-tagi, d lɛadda. Walakin ma yella d ilemẓi neɣ d tilemẓit neɣ i t-ixedmen, d laǧer lɛaḍim, ḥaǧa akk i yesɛan, i icudden ar lmeyyet, yeɛni, aǧer ɛaḍim. Win ad t-yessirden, Rebbi yeqqar-d: يكفر له 40 كبيرة, walakin aǧer i yesɛa. Aṭas i yesɛa laǧer. Ama yella win i t-yessirden, win i s-ixedmen lekfen-nni, yesɛa laǧer ar Rebbi sebḥanu. Ulac acu yesɛa, d laǧer kan i yesɛa. Ulac la, amek qqaren kagi tura, lḥaǧa n dir, ulac acu t-yaɣen, ulac, amek qqaren kagi tura, ulac, amek qqaren kagi tura, ayen, yeɛni, ayugad. Au contraire, Rebbi sebḥanu, ma yella yedɛa s lxedma-agi i yexdem, Rebbi ad s-d-ifk, ad s-d-istajeb. Ma yella yenna-as: "A Rebbi, aql-i xedmeɣ yiwet lxedma yelhan, medden ulac win ad tt-ixedmen, ulac win ad tt-ixedmen s lxuṣuṣ", ad s-yini: "A Rebbi, efk-iyi-d amur-iw", matalan, Rebbi ad s-d-istajeb, axaṭer yedɛa s lḥaǧa yelhan mliḥ. Idan ulac acu tugad, au contraire, tesɛa laǧer ɣer Rebbi subḥanu, u ma yella ixdem-it yiwen, yeɛni yesɛa lḥasana tameqqrant, u Rebbi ad t-iǧazi, ncallah. Ncallah a ccix, ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Nɛam. Gma-tneɣ Salem, ṣbaḥ lxir. Yegzem usiwel, gma-tneɣ Salem, ad nerr ɣef useqsi nniḍen ad neṭṭef n wetma-tneɣ d imeslayen. Yella usiwel nniḍen, dima ɣer 26 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ fell-awen. Axir d rrbeḥ a wetma. Asteqsi-inu, bɣiɣ ad yi-d-yini ccix acu n leḥkem n urgaz ara yedhmen tameṭṭut-is s ccek deg mmi-s. Amek? Ccek deg mmi-s, yettcakka s mmi-s. Yettcakka deg mmi-s. Yettcakka s mmi-s, après tura nettat ccɣel tugi argaz-nni, parce que tettcukku tigert mmi-s, après tugi-t, après d acu n leḥkem, u d acu i ilaq ad texdem bac meḥsub ad tefru tamsalt-agi. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ad ken-iɛin Ṛebbi. Tanemmirt a weltma, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, a Lyas. Ɣer 0 26 22 90 41 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Alo, axir fell-awen. Axir a gma. Axir. Nekkini d Racid Si Ṭaher si Micli. Allah ibarek. Merḥba yes-k a Ṭaher. Aseqsi-k a gma? Aseqsi-inu nekkini tameṭṭut lɛali, ḥemmleɣ ṣṣyada. Ḥemmleɣ la chasse, mais la période n ṣṣyada toujours, hein. Alors, nnan-iyi-d win yettṣeggiden si ḥiq la secours, nnan-ak d leḥram. Est-ce que d leḥram neɣ est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Mi ara tettekkiḍ, zeɛma ad tɛebdeḍ aseqsi-inu. Ṣṣyada usekkur s iḥiqel. Taweḍ iḥiqel ad tɛellqeḍ bac ad yessawal i usekkur nniḍen. Tanemmirt a gma. Nfehm-d aseqsi-ik, ruḥ di lehna. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, a Lyas. Ɣer 0 26 22 90 41 44. Ulac asiwel, yella usiwel nniḍen, ha. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Axir. Axir d rrbeḥ a gma. Axir. Aseqsi i ccix. Nekk ur zwiǧeɣ ara. Tura nexḍeb, ma txeddem s axxam, ha? Yegzem usiwel n wetma-tneɣ, nesḥissif aṭas, aṭas, Lyas, yella usiwel, neɣ xaṭi, yella usiwel nniḍen. Ɣer 0 26 22 90 41, 0 26 22 90 44. Alo, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ. Radio Tizi Uzzu. Aql-ik srid a gma, tzemreḍ ad tefkeḍ aseqsi-ik. Ṣbaḥ lxir a tameṭṭut lɛali. Ṣbaḥ lxir a gma. Leɛnaya-m, bɣiɣ ad steqsiɣ, Monsieur Bourbiya, ma ulac uɣilif. Bon, kini, jeune, Allah ibarek, alors xeḍbeɣ yiwet teqcict. Xeḍbeɣ yiwet teqcict, ẓran imawlan-is, ẓran imawlan-nneɣ. Umbeɛd neffeɣ akkenni, nexdem soi-disant, ayen ula qqaren soi-disant, qqaren-ak leḥya fi ddin. Ur ẓriɣ ara umbeɛd, yiwen wakken azal ur d-tedda ara s axxam-nneɣ, mi nehḍer, ẓran imawlan-is, ẓran imawlan-nneɣ. Ur ẓriɣ ara acu lḥukm ɣef annect-agi. Tanemmirt a gma, ar deqqal ad tesleḍ i tririt ɣef useqsi-agi, ruḥ di lehna, aseqsi nniḍen, asiwel nniḍen a Lyas. Dima ɣer 0 26 22 90 41 44. Yella usiwel. Ad neṭṭef asiwel-agi a Lyas, srid. Alo, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen a madame. Axir d rrbeḥ a gma. Bɣiɣ, Sliman seg At Sɛid nekkini. Merḥba yes-k a Sliman. Tefka yiwen useqsi i ccix. Yella yiwen yettẓalla. Yettẓalla, yeskiddib, en même temps yettaker. D aya. Tanemmirt, Sliman, ruḥ di lehna. Ad nerr ɣef iseqsiyen i d-neṭṭef, ccix. Neɣ ḥṣiɣ ara si Lyas ma yeṭṭef-d usiwel nniḍen. Ad nuɣal armi d aseqsi-nni wis sin. Nerra-d ɣef useqsi n Fariza, nessaram tesla-d i tririt. Ad nerr ɣef useqsi n wetma-tneɣ nniḍen i d-imeslayen ɣef Nouvel An, neɣ aseggas amaynut, ccix. Neṣṣeḥ, tagi d tamsalt, yeɛni, tura iɛedda cwiya lweqt, ɛla kulli ḥal, kan, yeɛni, d-nehder uqbel. Mazal. Mazal. Maɛlic, walakin, rubbama tura, ma yella nuɣal ar ccreɛ, aṭas akinin, wigi d-innan ur yeǧuz ara, neɣ yeǧuz akka, neṣṣeḥ awal, yeɛni, yelḥa aṭas di temsalin am tigad-agi, kul ma d-tas lmunasaba-agi n 1er janvier. Tura ma yella 25 décembre, atan wagi irkul teqriben lɛulama, muqarna ma wan ur yeǧuz ara wagi, xaṭer, yeɛni, yesɛa lɛalaqa akked ddin-nsen, akked, tfehmeḍ, yesɛa umur nniḍen, mačči am 1er janvier. 1er janvier d aseggas, yeɛni, i d-ikecmen d ajdid, d amaynut. Tura ma yella d les fêtes i yellan di ddin-nneɣ, neɣ di tneṣlit-nneɣ ar Leqbayel, nekkni neẓra nezmer ad d-nini, yella lɛid tameqqrant, lɛid tamecṭuḥt, illa yennayer, akka, wagi d Imaziɣen sɛan aseggas-nsen di yennayer. Iɛraben, walakin d inselmen kadalika, sɛan Muḥerrem, axaṭer tagi d aseggas i yexdem Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yerra-t d aseggas, yeɛni, n inselmen, iwakken ad yexdem une différence entre gar lmuslimin u wiyaḍ nniḍen. Bac ur d-neqqar ara amek s-ihwa llan, axaṭer aṭas i yellan leḥsabat nniḍen, mačči kan tlata-agi, llan wiyaḍ nniḍen. Ku truḥ ɣer tmura nniḍen, ad tafeḍ leḥsabat nniḍen. Tura, donc, bac ad d-nini belli d lmunasabat-agi, tekcem-d yiwen, amek i d-nenna zgin, yessaram Rebbi ad tili d aseggas yelhan, ad d-yawin lbaraka, ad d-yawin lxir, u d leḥsab, wagi. Ma yeqqim-d acu i xeddmen, llant kra n lɛadat akkagi, llant si zik, llant ad d-yaɣ 1er janvier, ad d-yaɣ cwiya d ccikula i warraw-is, kada. Wagi ad d-nini nekkni, إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. Yiwen, yeɛni, nniya-ines, c'est pas bac ad yuɣal ad yessefreḥ axxam, kada, ainsi de suite. Ce n'est pas vraiment i wakken ad yuɣal d lkafer, neɣ i wakken ad yetbeɛ wiyaḍ ikefren s Rebbi subḥanahu. Wagi mustaḥil, acḥal dagi i tewwet Fransa dagi, ur terra ara la Leqbayel, la Izzayriyen, uɣalen, yeɛni, d lkeffar, ur uɣalen ara. Ula ma llan, yeɛni, bɣiɣ ad d-iniɣ lɛadat-agi, llant, yeɛni, lɛadat-agi akka, llant daymen, ur ḍurrent ara. Ur ḍurrent ara vraiment. Tura yiwen ad k-yini, afi ɣer ḥram, axaṭer ad tugadeḍ, ad tuɣaleḍ am nutni, kada, kada. Ya, fi lḥaqiqa, win yesɛan liman s Rebbi, yettɛici déjà di l'Europe, yettɣimi d ineslem. Yeẓra belli axaṭer liman-ines iṣeḥḥa, yeẓra yumen s Rebbi subḥanahu yiwen, yeẓra belli Rebbi ur yesɛi ara mmi-s, mahma yiwen yenna-d, ur yesɛi ara mmi-s, yeẓra belli Sidna Ɛisa d rasul, numen s-is, d rasul ɛaḍim, min rrusul lkibar, amek i qqaren kagi tura, min uli lɛazmi min rrusul, iqqim-d lɛadat-agi, c'est une influence, amek i qqaren, zemreɣ ad d-nini c'est une influence, ass-agi inselmen ḍeɛfen, sont influencés par, obligés par la civilisation occidentale, s lḥaḍara lɣerbiya, ils sont plus forts. Ula d Ibn Khaldoun iqqar-d, daymen iqqar-d المغلوب، يعني يذوب في الغالب، يعني win ma yesɛa ara, يعني lquwwa, yesɛa ara kada, yettuɣal yettefsi, d tama n lɛadat, nekkni tura amek ad neqqar, nezwar-d awal, ukan d lebɣi n ṣṣeḥ ad neḥyu lɛadat-nneɣ n Imaziɣen, neɣ lɛadat-nneɣ n inselmen, umi qqaren leɛyudat-agi i d-nniɣ. Ugad-agi uma nefk ccan, uma nefk azal aṭas, ad nesban, amek i qqaren kagi tura, deg yissen ayen ilaqen. Walakin timsalin-agi timecṭaḥin, yečča cwiya n ccikula, neɣ iruḥ kada, u netta la yeɛtaqid, yumin ara belli s wacu yumnen nutni, d ineslem kan, d lɛadat, u ncallah Rebbi, amek i qqaren, la yuḥasibuna f timsalin-agi timecṭaḥ, ncallah. Iseqsi nniḍen a ccix, nnak ḥukm ccerɛ di baba-t yettcakka di mmi-s, f yemma-s, suref-ik ur fhimeɣ ara useqsi-agi. Neṣṣeḥ tura acukku-agi, tani iban, yeɛni, aseqsi-ines yettcukku, yeɛni, di mmi-s, wala rubbama bɣa ad d-yini belli mačči d leḥlal, mačči d leḥram, kagi i fehmeɣ nekkini, d acukku di lǧiha, yeɛni, n nnasab-ines, umi qqaren, yeɛni, mačči sɣur-s i d-yusa, neɣ kada, ccek di lɛirḍ. Lɛirḍ n yiwen, nnif n yiwen, nekkni nenna-d daymen tamsalt am tagi, nruḥ direct amek ad tefru. Tamezwarut, tusiḍ ara ddalil fell-as, ilaq ad tili, ad yili ttbut fell-as, umi qqaren lbayina, ilaq ad yili ccuhud, ilaq ad yili ddalil, ilaq ad yili, argaz ur ilaq ad icukk, u tameṭṭut ur ilaq ad tcukk. Ur ilaq ara, axaṭer ma yekcem-d ccek, yeɛni, igezzem umi qqaren tawacult. Yettaweḍ ɣer uberru, yettaweḍ, yettawi-d, yeɛni, taxeṣṣart tameqqrant ma yekcem-d ccek. Ilaq ad yili daymen ttiqa mutabadila. Yeɛni ttiqa gar urgaz akked tmeṭṭut-is, gar urgaz akked dderya-ines, gar urgaz akked, ilaq tawacult ad yili deg-s umi qqaren la confiance. Ilaq ad tili la confiance. Tawacult ur yesɛan ara la confiance, ur tezmir ara ad tkemmel. Tagi, akk ad d-nini amek ilaq ad tili annect-agi, ilaq i wid yekkes ccek-inna. U Rebbi yeqqar-d di layat aṭas: إن الظن لا يغني من الحق شيئا. Yeqqar-d ḍḍan, umi qqaren ccek, yeɛni nekkni, لا يغني من الحق شيئا. Tama n lḥeqq, tama n tidet, ur yesɛi ara azal. Ḍeqqer akkinna ccek. U laḥadit nniḍen aṭas i d-iqqaren belli ma yella yiwen icukk, ur ilaq ara ad d-yini wagi d lḥaqiqa. Di later, llan kra d-yennan d lḥadit, llan kra d-yennan belli d later, ur yewwiḍ ara d lḥadit, yeqqar-d: إذا ظننت فلا تحقق. Ma yella tesɛiḍ ccek, ur ilaq ara ad d-tiniḍ tagi d tidet. Ur tesɛiḍ ara fell-as ddalil. Idan, ilaq ad nuɣal ar tcerɛit, ad nuɣal ar Lqur'an, ar lḥadit, ad netbeɛ kan ayen yellan iṣeḥḥa. U Rebbi asmi lum wa damma lkuffar, acu d-iqqar? Iqqar-ak: يتبعون الظن. Ḍan, ttabaɛen ccek ɣef Rebbi subḥanahu, xemmen-as ccek, ɣef yawm al-axir xemmen-as ccek, balak illa, balak ula ḥedd, ar, yeɛni xedmen ccek di liman-nsen. U Ṛebbi yeqqar-d ur ilaq ara ad yesɛu yiwen ccekk neɣ ḍḍen, axaṭer timsalin-agi akk n cciṭan fi lḥaqiqa, i wakken ad yegzem tawacult, i wakken ad iferreq gar argaz akked tmeṭṭut, yessekcam ccekk gar-asen. Ilaq ad nekkes akkinna ayen yesɛan lbayina atan iban, ayen ur yesɛan ara lbayina ur ilaq ara ad nawi seg-s. Aseqsi wis tlata, ccix, neɣ wis rebɛa ad neṭṭef deg gma-tneɣ, ayen i k-nettini, d aṣeyyad, lameɛna yettḍad di lweqt n ṣṣyada, nek yettḍad-d asekkur s iḥiqel. Ad yessexdem asekkur i wakken ad yettḍad deg-s iḥiqel, nek ḥukm ccreɛ. Fi lḥaqiqa, ṣṣayd-agi, tura laṣel-ines yaǧuz, yak akka. Yiwen ma yella yeṣṣayd-d lḥaǧa i wakken ad t-yečč, yak akka. Lmuhim, ur yettili ara, amek i d-nnan imusnawen, lɛulama, nnan-d ur ilaq ara d lleɛb ay ileɛɛeb. Ma yella d lleɛb, yeɛni d lleɛb i wakken ad yennaɣ neɣ ad teqqim kada, wagi ur yeǧuz ara. Ma ṣṣyada-nni i wakken yiwen ad yečč, yessexdem tifxet neɣ yessexdem kada, maɛlic, acu ad tessexdmeḍ, ayen yessexdem ulac fell-as, yeɛni. Lmuhim, ur yettili ara, amek i qqaren, c'est un jeu, wagi ur yeǧuz ara di ccreɛ. I wakken, yeɛni, ayen i d-ixleq Ṛebbi sebḥanu, yella lḥikma, tella lfayda, ma yella yessexdem-it i wakken ad yili d lmakla, i wakken ad yili d lḥaǧa yufid, tella lfayda deg-s, yaǧuz. Ama i wakken yiwen ad ilɛeb, wagi ur yeǧuz ara. Aseqsi nniḍen wis xemsa, nnek weltma-tneɣ ur zwiǧeɣ ara ccix, nek sɛiɣ ixeṭṭaben, lameɛna ur ttqeddimen ara s axxam, yegzem usiwel. Tura nekkni akkagi nefhem belli aṭas i yellan, yesmatneɣ akkagi deg yexxamen, bata 40 sna ur zwiǧent ara. Tura ad kessrent ddeɛwa, dduɛa, ad xedment lxir, ad ṣeddqent. U win ixeddmen lxir, Ṛebbi, amek i d-iqqar di Zakariya, asmi yedɛa Ṛebbi, yenna-yas, ccɣel, yenna-yas, "لا تذرني فردا", yenna-yas, "ur yi-ttaǧǧa ara weḥd-i", xaṭer ur yesɛi ara dderya. Netta yella meqqer di leɛmer, yella, yeɛni, meqqer, tameṭṭut-is tella ɛaqir, yeɛni, amek ad d-tiniḍ, ur sɛan ara dderya, meqqren di leɛmer. Yella ixeddem, yusariɛ, Ṛebbi yenna-k, "استجبنا له", afiɣ yenna-k, "إنهم كانوا يسارعون إلى الخيرات". Yella xeddmen lxir, ttfaraṣen lxir. U Ṛebbi i iwala ttfaraṣen lxir, yestajeb-d ddeɛwa-nsen. Donc, acu d-nini, yeɛni, yessetma-tneɣ akka ur zwiǧent ara, ad farṣent lxir, tignatin n lxir, ama d ṣṣadaqa, ama d tuẓumin, ama d lḥaǧa yelhan, ad xedmen u ad farṣent, u ad dɛun Ṛebbi sebḥanu. Ad s-yini Ṛebbi, aql-aɣ nekkni, ncallah, ad nxeddem ayen i d-tenniḍ, aql-aɣ ad nettazzal, يسارعون إلى الخيرات، فاستجب لنا الدعاء, ad n-d-yestajeb Ṛebbi dduɛa, u ncallah, kul s-nedɛu syagi, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi amur-nnes irkelli, ncallah. Ncallah, a ccix. Aseqsi nniḍen n gma-tneɣ, ini-k xeḍbeɣ taqcict, lameɛna xedmen ayen i ilaqen ara ccix, ḥukm ccreɛ di temsalt-agi. Xas akken ɛelmen imawlan, Tura, i tezwara, tura nekkni nenna-d tura akka i d-nekfa yiwet l'aya, nenna-d lɛebd ma yella yeɣleḍ, ilaq ad itub ɣer Ṛebbi sebḥanu. Yak akka, Ṛebbi yefka-d snat l'ayat, tamezwarut, ilaq ad s-nini, ilaq ad ttubeḍ. Ilaq ad s-nini ad truḥeḍ ad tzewǧeḍ, uqbel ad ttubeḍ. Tub ɣer Ṛebbi sebḥanu, i wakken meqqar zzwaǧ-nni ad t-ibarek Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi yeqqar-d idan, إنما التوبة على الله الذين، أو للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا. Idan, tamezwarut, ilaq ad itub, ad itub ama netta, ama nettat, ad tuben Ṛebbi sebḥanu ɣef lmeɛṣiya, ma ad nesteɛṛfen, والتوبة, amek i d-qqaren lɛulama, ma yella yiwen yendem, فالندم توبة. Ma yendem ɣef wacu i yexdem, Ṛebbi atan isemmeḥ-as, iɣfer-as ddenb-ines. Tamezwarut, ilaq ad itub ɣer Ṛebbi sebḥanu, ad yesteɣfer, akka, i sin yid-sen, amek i d-nenna, madam lwaldin-nsen, yeɛni qeblen zzwaǧ-agi, wakka i ilaq, axaṭer-nni ma yili leɣlaḍ, afḍal ad yili zzwaǧ, ad zewǧen gar-asen. Mačči ad iruḥ ad yeɣleḍ, u ad yernu ad tt-yeǧǧ, d taxeṣṣart tis snat. Xaṭer-nni tura, amek i qqaren, wala rubbama teqqim akkenni, tameṭṭut-nni ur tezwaǧ ara, ma yella ẓran medden belli teɣleḍ. Ma yella yeffeɣ wawal, u ad teqqim akken. Madam i sin yid-sen i ɣelḍen, ad tuben ɣer Ṛebbi sebḥanu, ad steɣfren, akka, u ad zewǧen, u ad dɛun Ṛebbi, ur ttuɣalen ara ar ddenb-agi, u Ṛebbi d Ttewwab, d Lɣafur, d Ṛṛaḥim, yeɛni. Aseqsi aneggaru a ccix i d-neṭṭef di tedwilt n wass-a, gma-tneɣ Sliman, yenna-k yella yiwen yettẓalla, meɛna yeskiddib, yettaker a ccix, ḥukm ccreɛ. Ɣer tagi d tawaɣit, wagi d aseqsi ilaq ad nseqsi mliḥ. Axaṭer ukan, amek i d-qqaren kra, timsalin i iɛeddan zgelina, acu yexdem yiwen 1er janvier, yexdem akka, yiwwas atan yiwwas yexdem ḥaǧa yelhan, yesteɣfer. Tawaɣit d tagi, ilaq ad nehder mliḥ. Ad tafeḍ yiwen, aseggas s lekmal-is, aseggas s lekmal-is, ad yettẓalla, ad yettaker, ad yeskiddib, ad yexdem kada, mbeɛd iruḥ as-yini yiwen keččini, ini-d uɣeḍ la bûche-agi, neɣ ad txedmeḍ wagi. Xas akken win ay yeɣleḍ, leɣlaḍ-agi i d ameqqran. Ma yella nekkni ur d-nefki ara un bon exemple n ddin lislami. Uqbel ad s-d-ǧawbeɣ i wagi, ilaq ad nẓer kan, yiwwas newwi-t-id yiwen n lḥadit dagi, wagi t-id-nɛawed. Xaṭer-nni swaswa d leǧwab ɣef useqsi-agi. Asmi sen-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, iqqim akka gar ṣṣuḥaba, yenna-yasen: أتدرون من المفلس؟ Yenna-yas: teẓram win ifelsen? Win yeɛni yettalasen-as medden, anwa-t? Nnan-as: يا رسول الله، المفلس فينا، lmuflis gar-aneɣ, هو من لا درهم ولا متاع له. Ur yesɛi ara ula iqiḥ, am yeqqar, ur yesɛi ara ula ḥaǧa mecṭuḥ. Yuɣal yettsellif-d kan, yuɣal medden akk ttalasen-as. Yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: لا، المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بصلاة وصيام وزكاة وحج. Ad d-yas yawm lqiyama, yeẓẓul, yuẓam, iḥuǧ. Yenna-yak: ويأتي, ad d-yas, yenna-yak: وقد سرق هذا وأكل مال هذا, yuker wa, وقذف هذا, yenna-yak yuker idrimen, yergem medden, yuɣal yeskaddeb. Yenna-yak: فيؤتي، yenna-yak فيعطي هذا من حسناته, ad ten-yettxelliṣ s tẓallit-nni i yettẓalla, s Remḍan-nni, s lḥeǧǧ-nni i iḥuǧ. Yenna-yak arama kfant lḥasanat-ines. Akk lḥasanat i d-yewwi, ad tent-ifreq ɣef wigad i yeḍlem. Wali kan mliḥ. Donc, ce n'est pas que ad tẓalleḍ neɣ ad tuẓameḍ, i d ṣṣeḥ, ilaq ad txedmeḍ. Yenna-yak arama yewweḍ, amek i qqaren tura, anda ur yesɛi ara, u mazal ttalasen-as, wa sen-yini Ṛebbi, wigad-nni mu yettalas, fkem-as sseyyi'at-nwen. Ad uɣalen as-fken sseyyi'at, ad yuɣal mexxan selbi, ad yuɣal négatif, ad yuɣal négatif, ad yuɣal moins, ad yuɣal moins 10, moins 20, moins 30, ad yuɣal yekcem, umi qqaren di lmuflis, wagi mu yeqqar Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, al-muflis, yuɣal ifles, yuɣal medden ttalasen-as. والعياذ بالله. Ad neṭṭef asiwel nniḍen, weltma-tneɣ Kahina, asiwel aneggaru. Kahina, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir yerbeḥ a Kahina. Aseggas amerbuḥ akk fell-awen. Tanemmirt a Kahina, seqsi-m a weltma. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef telwest-iw. Tetqelliq aṭas, yettaweḍ-itt-id tettru, ur teggan ara yakk, tettwali kan ḥaca lmut, ur ẓriɣ ara est-ce que deg wacu s-d-yekka, est-ce que d ssḥur, neɣ wa yeqqar-as d ssḥur, tekra truḥ s axxam imawlan-is, ma tettufus ur tettruḥ ara yakk. Ur ẓriɣ ara acu ilaq, akka ad truḥ ur ccix, neɣ ur ẓriɣ ara. Tanemmirt a Kahina, qqim dagi yid-neɣ, tura ad nerr ɣef useqsi-im, a ccix, ad nerr ɣef useqsi n Kahina s lemɣawla. Naɛam, talwest-agi-ines, ncallah, ad d-yefk Rebbi ccfa, ncallah, s lɛejlan, tagi d tamezwarut. I ad d-yefk Rebbi ccfa i widak yakk imuḍinen, u ad d-yefk Rebbi tani, amek i qqaren, ṣṣeḥḥa i widak i yettdawin, wigi ixeddmen akkagi, amek i qqaren, xaṣṣatan di lmunasabat-agi, ttafen medden ar ɣur-sen, ncallah, akk ad sen-d-yefk Rebbi ayen ssaramen. Ma yella d ayen i ilaq ad yexdem yiwen, ma yella yesɛa akkagi mu qqaren, yeɛni, le stress, i qqaren, amek tagi, aṭas i yellan akkagi fi lḥaqiqa, merra d leḥzen, merra anda i iruḥ ça va pas, ad d-asent lafkar-nni tiberkanin n cciṭan, wagi d ddawr, amek i qqaren, lwaḍifa n cciṭan. Cciṭan iḥemmel daymen ad yesseḥzen ineslem. Nenna-tt-id yiwwas, newwi-d laya anda Rebbi subḥanahu yeqqar-d ɣef cciṭan, والعياذ بالله, ad t-ixzu Rebbi, inɛel-it. Yeqqar-d: ليحزن الذين آمنوا. Cciṭan acḥal iḥemmel, acḥal yessiram i wakken ad yesseḥzen lmumen. Ma yella d lḥaǧa d tameqqrant, ma yella d lḥaǧa, d leɣlaḍ, sin ulac ttawba, ma yella d lḥaǧa tamecṭuḥt i yexdem, ad s-yini Rebbi ur k-iɣeffer ara, ma yella akka, am iseqsiyen i iɛeddan d ccek, ad s-yini, ma yella d lmut, ad s-d-yettwali kan lmut tama-s, ma yella akkagi tura, cciṭan i ixeddem, i iḥemmel ad yessaweḍ inselmen neɣ lmumnen neɣ wigad yumnen s lxuṣuṣ, i wakken ad ten-yesseḥzen, ad ten-yessefcel, ad sen-yessekcem iɣeblan deg wulawen-nsen. Tura acu ilaq ad yexdem yiwen? D'abord ad ikter awal n Rebbi subḥanahu. Rebbi yeqqar-d di laya: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Yeqqar-d Rebbi s wacu ay yerkid la tranquillité, ay yerked wul n lɛebd, s wawal i d-ixelqen, win i d-ixelqen ul-agi, s wawal-is. Awal n Rebbi subḥanahu, madam d Rebbi i d-ixelqen ul, tanefsit, d netta kan i yessnen mliḥ tanefsit-ines. Ɣef annect-agi, ma yella neɣra awal n Rebbi subḥanahu, lḥemdu, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, muqal muɛawidatayn, nɣer ayat lkursi, anda yella kulli ddikr n Rebbi aṭas, ad nettdekkar, amek ttdekkaren zik imezwura, Leqbayel ḥemmlen mliḥ ddikr. Ddikr-agi d winna muqan d lɣida, d lmakla n tnefsit, lmakla n ṛṛuḥ, d lmakla n wul, i wakken Rebbi subḥanahu ad yesruḥ mbeɛd irkul ayen yettaf lɛebd. Ad yernu yezmer ad ireqqi iman-is, Ad ireqqi iman-is, lmeɛna-ines, ma yeɣra Lfatiḥa, u nekkni si zik, mi teqqar Lfatiḥa, ula d imɣaren akka, ttemsaḥen s-is. Ukan ad tafeḍ mliḥ, mliḥ amsaḥ-nni d rruqya. D tinna d rruqya, justement. Ad teɣreḍ Lfatiḥa, mi yekfa Lfatiḥa, tafeḍ imseḥ s-is. Ih, fi lḥaqiqa, d wagi d rruqya, u yuɣal armi yuɣal d lɛada. Armi kra, kra n tura kini d lbidɛa, ya, fi lḥaqiqa, laṣel-ines d rruqya. D rruqya ccerɛiyya. Axaṭer rruqya, acu ad teɣreḍ deg ifassen-ik? Acu d-yenna Nnbi ucbiḥ? Ad teɣreḍ surat Lfatiḥa, uqed ma ternuḍ aṭas d قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس. Wigad-agi qqaren irkelli imɣaren ma kfun taẓallit. Mbeɛd ad imseḥ s-yes-sen irkelli udem-is, neɣ ad imseḥ lkur, ncallah akkagi ad tɣer awal n Ṛebbi subḥanahu, ad temseḥ s-yes, ncallah, ad s-ikkes, ncallah, ad d-ifk Ṛebbi ccfa s lɛejlan, ncallah. Tanemmirt, Ccix Burbiya, ɣef d-yerran ɣef iseqsiyen n imesliyen-nneɣ, tanemmirt i wid iqqimen yid-neɣ, ttɛadi-nwen ddurt d-iteddun, ncallah.